Donc, j'ai un chagrin d'amour. Alors, c'est moi. Donc, j'ai besoin de personne hein, pour me foutre dans la merde. Je m'y fous toute seule. Et là, bah, j'ai un chagrin d'amour que. J'ai encore largué mon demi-dieu. C'est la deuxième fois en 10 jours. J'ai aucune raison objective de le faire. Ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens déjà parce que on est assez loin physiquement l'un de l'autre. Et que compte tenu que je suis quelqu'un de très lâche en amour, si je voulais vraiment le larguer, parce que je ne l'aimais plus, je laisserais tout simplement la relation s'étioler. Je sais, c'est très mal. Mon père dit que je me comporte comme le pire des salauds. C'est sûrement vrai. Mais j'ai beaucoup de mal à dire à quelqu'un que je l'aime plus. Donc voilà. Donc bien sûr, j'aime encore mon demi-dieu. Et oui, je sais qu'il m'aime. Je sais qu'il m'aime. J'ai aucun doute là-dessus. Notre relation est parfaite. On est assez loin l'un de l'autre. Je suis libre, il est libre. On s'aime. Et quand on est ensemble, c'est toujours magique. Je ne veux pas me mettre en couple avec lui. Je ne veux pas me mettre en couple, tout court. Mais. Mais tout d'un coup, je ne sais pas pourquoi. Alors, si, il paraît que c'est à cause de la nouvelle lune. Voilà. J'ai appris ça. J'ai appris plein de choses grâce à YouTube cette semaine. Et notamment que là, bon, il y avait plein de nouvelles lunes et enfin, il y en a toujours plein, mais bon, voilà. Elles étaient toutes, mais super, super mauvaises. Non seulement pour mon signe, mais pour mon décan. C'est la merde, c'est la merde. Ce qui est confirmé, hein, personnellement dans ma vie. J'ai des amis qui me disent que je me fais influencer et tout. Non, concrètement, c'est la merde dans ma vie, c'est la merde dans ma tête. C'est pas forcément négatif, mais c'est n'importe quoi. Donc voilà. Donc a priori, ce serait à cause des planètes dans le ciel. Mais c'est surtout que j'ai peur. J'ai la trouille. J'ai une trouille monstrueuse. Voilà. Parce que je l'aime. Et que ça me fait peur. Et que j'ai pas de problème à aimer. J'aime plein de gens. Du plus profond de mon cœur. Vraiment. J'ai déjà aimé des hommes, certains plus que d'autres. Y a certains hommes qui provoquent des choses qui me foutent une trouille monstrueuse. Et c'est complètement débile. Et en même temps, absolument névrotique. Parce que bien sûr, tout ça, c'est à cause de papa et de maman.